Jijok nganaranum le putra bulan Jibril le mameng ketengku jamea atulia ranum cut putra jikun temanyang sisun bak tengku jamea wahai cut abang bintang si kurang neceringan median tinggaingan jurea pun jak minta cuba cina kun cuba beri maklum cut bang panghulea Allah dek payong jantung pisang keleng lon ceredi median lon tinggai jurea lon arong padang jemerang utun han lon peremun rimongan cagaya harap ngan adik berjet pertemuan cut abang tatuang hai bungong kembaya lon tren di rumah lon rudah rinyun hana dua sun lon pandang jurea yoh masa lon tren kalon mengharim menghan metemeng cut bate ulea han lelon gisa alam kutami dien adek cut megleung menan ke lagea mekru semangat rahmat metemeng cut bang ulun tuang ke asa jurea alia mecato baru pertemuan nya menang aduan nyan ke jenamea ca urut cato anak ban Bandung cut putra jikun lia nyan lom tentea sekuh yang pon jino hai aduan cuba cina kun so yang dilea bahle ulun dile cut megleung lia nyan dek bulian gata metentea di Johan Ali mulai sisun lia nyan si jameng mati uruk lea ji cut putra dudole mameng hingga padum sun menan ke lagaya dumrakan raja tahe terjenum ji pekatian putra mangat bea di pari mambang sidhana lelheung jiman ngan pediang ji preh trohwate pediang tak tajam regam di uneun alat koh rukuang menan ke tentea tandu sokalan jen pari bajeung illa cut bulan yang deugurea anak kahabeh kasoh lampapeun alih nyan sisun pasolong tentea talupo raja mata kasun brun teduk terjenum menyum sang malek alih ni bak nyan cut putra jikun kasih hai aduan buat nyoka tentea cut abang kasoh katinggai papeun hana pertemuan cut bang panghulea di Johan Ali singke lam tuleung hati kamu hum sakit lam ulea di dalam hati fikir mebayun cut putra kutuang ngan lain lagaya ngan kekerasan ku perang ngan midieun putra ku bapluang sino lam jurea le pari mambang ji tepua Bandung habe ji penyum dengan elemea bengah ji tatat di mambang bajeung jikoh le rukuang sinan lam jurea darah kahile mati tegageung badan le sisun kaceringan ulea dirakan raja Bandung kahireun pakan ke rukuang puntung ba ulea hana mengsidraw lagona ureung cut putra megleung bitle elimea bitle saketi meritat useung han solintiang po bungong kembaya bedah sinaro jiwa le mameng ia mata jeron-jeron karut mererek ingat ke raja nyawang kagop tuang kebitat bajeung putra lam jurea sarangan jima jiwa sang jiplung teka gelengem jiplung jika jaya teduk habanyo sino dek bulan lain ulun kun mesambung ulea mate rajanya nesinan telintung habe ngan buluang katrobak wate tekalam lain raja yang useung hajat jinak tuang po bungong kembaya alih mecato putuh lam rekuang han pua ulun kun misia yoh dilea pat-pat na raja yang mat kerajaan sabe tiap bulan tekalam jurea sidrotan hase cut putra jitung han tabiliang raja kapadea saleh pi teka bila jijak tuang le ado aduan akhewate alahai intan han trulun maklum cuba ta penyum kedro teh dilea nya mate anak nyawang jih gop tuang nya mate aduan dalam gop tipea supok ke hati pike jitun dak je dalam jem bila talake faridun paribah no leung
Bale cut megleung sinan lam jure Di Gampong Bugeng ranum kuneng on Di Gampong Gedong ranum selase Batu duk haba putra Faridon Jinolon sambung ke Banta Areh Indra Budiman kemang sitahun Necre di Gampong masa uroje Serta rakyat jain tak langsung Poraja payung hati lam sedih Sabab rahsia puncak goh mupom Cut putra tanglong lam laut putih Mepat ke Nanggro mepat ke Gampong Droji hiu tulung bintang peresih Menalam hati sabe merawun Di goptan mufom hana gepeceh Napadung uro lam glene arung Karab to Gampong cahaya ka putih Nekun bak rakyat legale langsung Eratkan payung tanglong peresih Kajian syadara gisa u Gampong Hana pu langsung intat lun kedeh Ulunnya kata ngenanggro Gampong Gatarakan lun jak gisa kedeh Kecut kasumi tabri salim lun Bek letat rihon hati ji sedih Ji bedah rakan riwang baksat pun Atro u Gampong Bandung naware Kana pareksa le raja payung Bahkan gata dum kata wa abe Hanata intat kasab syahyamun Katro u Gampong Tapuwa kedeh Seon leyo nyan pahlawan agung Dengan ji seon jaro metindih Dolat tuanku meribe ampun Kamu gesuron gisadung habe Gepegahan pua mengintat langsung Katongan Gampong menan gepeceh Kamu mengisah hingga le langsung Poraja tanglung tinggai di sideh Salim ke putra bak raja payung Hati bek rihon po bungong putih Tetap ke onan habaka puntung Jinota sambung ke indra kedeh Lepas rakan riwang u Gampong Sake telepon cinta meceh Jen pari tujuh kenan troh jitren Ji mohon ampun bak raja areh Puana meseke kamu surun Tuanku ampun cuba peceh Yang jelun panggilkan deza baitun Karena ulun di dalam sedih Sabab rahsia makna tan mufum Saleh pu ujung saleh ho habis Pu kena lempar tuanku ampun Kadang pi mufum cuba peceh Niba si malam hairakan payung Dengut di ulun dalam tika Nanyum sang lunjak bak saboh Gampong Lun kalan gudung meligo putih Na saboh putra yucok dro bak lun Jaro ji surung ngan hati sedih Tengah lun cegot cut putra tanglong Terkejut ulun dalam tika Nyan kejut susah hati lun rihun Mengpat ke Gampong cut putra putih Hanjit ulun putra lun tulung Laut dum meglung riak dum putih Laut selingkah bakat megulung Sang-sang nyum lun tren lun jak le kedeh Jen pari tujuh utuh tat mupum Uram ngan hujung yo nyan dipeceh Lagan lumpur tuanku ampun Bacutan sirong bandum na habe Kebitna putra Nanggro ngan Gampong Putra Faridon nama cut putih Di Antakya di Sinan Gampong Putra Faridon lepas tat arif Saketi ceda lempatan mupom Takut puntung menyatro kedeh Han hase tatuang putra Faridon Tuanku ampun dengan lun peceh Si kurang sirutuh raja yang agung Nyawang kabeh lun buat putra areh Nyan ke tuanku pakriban mufum Bek pesa untung bintang peresih Han mutu mewa duda u Gampong Takuana puntung di Sinan Nyan ke tuanku bena patih lun Putra Faridon bah menan kedeh Indra Budiman seoleh langsung Tak dengar ulun jino hai warih Menyasit kahak ni bak Faridon Barang holun kong kenan sit habis Temadi Tuhan kana beri kelon Menghanpat mufum menawangan medeh Batat di Sinan ajai di ulun Putra Faridon tetap lun pilih Batat bermati Sinan terpanggung Putra Faridon di lun tat gasih
Bahle ulun jak lun pesa untung, lun mohon tulung bak Tuhan sideh. Jino hai sahabat taja intat lun, ubak Faridon cut putra putih, Indra Budiman menan ke langsung, haba kapuntung narit ka habis. Di gangga bayu hai tengku ampun, kakuh ji tanggung hanle ji langgeh, meligo sakti yoh nyanji putrun, di raja payung ne ikle kedeh, dalam meligo samla ko tanglung, ji pole lambung lam awan putih. Meligo jipa meik ngan metrun, ji takat gampung cut putra putih. Alahai adik cantik bungong rom, habalun susun hana sopatih, kebit mustahil ganje bak hukum, rakan dan kaum tente pejaye. Pane meligo ji tempo lambung, umpama burung hai bungong nirih, menyata ingat siat kamu fom, han puta kagum menongan mudeh. Umpama jino anyo jamun atom, menancit bangun masa uroje, kapai terbang donya ji arung, ji ngan ji tren lam awan putih. Mesianya hana kalen mengkufun, tente hai kaum pihan dapatih, melain masa melain hukum, cuba cipu fom soso yang areh.